Bonjour à tous, jour 3 de la semaine 2. Aujourd'hui, on va travailler le bas du corps. On va se focaliser sur l'endurance musculaire et la stabilité. Tu ne vas pas trop vite, tu essaies de tenir une cadence et un travail propre jusqu'à la fin. Le format aujourd'hui, c'est 40 secondes d'effort, 20 secondes de pause entre chaque exercice et on prendra 1 minute de récupération entre chaque tour. On va travailler les fentes avant, squat sauté, pont fessier et chaise au mur. Je te détaille le squat sauté qu'on n'a pas encore vu. Le squat sauté, ça se passe comment? C'est la variante du squat normal. Il faudrait être plus explosif à la remontée, comme ceci. Une belle extension des hanches. Et vous allez voir, le cardio va monter un peu plus que quand on le fait normalement. C'est normal. Si maintenant vous avez des difficultés avec ça, ben vous repassez au squat traditionnel, ça fera l'affaire. Et par après, bien sûr, vous pourrez intégrer le squat sauté quand vous aurez une meilleure condition. Préparez-vous, je lance le chrono. On garde une posture droite. Secondes. On va passer au squat sauté. Si ça fait mal, vous passez au squat normal. On sent que ça brûle. Mais on garde un mouvement propre. Ça brûle, hein. Moi, ça brûle en tout cas. On se prépare pour le pont fessier. On ancre bien les talons. On contracte les fessiers en haut. Halfway there. Ten seconds. Rest. Chaise au mur maintenant. On tient. On regarde bien devant soi. On respire. Halfway there. Ten seconds. Set rest. 1 minute de pause.
On en profite pour boire. On relâche bien les jambes. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains. Moi j'étais trop vite. Clairement, le premier tour j'étais trop vite, je l'ai senti sur la fin. Donc je vais aller plus calmement. Si ça va pas, ben, je fais un squat normal. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Ça va pas, vous lâchez. Respire et on repart. Juste continuer jusqu'au bout. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Traque bien haut. I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? And do you believe you can do anything? Une minute. What you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? Buvez un coup. Respire.
Relâche les jambes. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim. On se prépare à attaquer le tour 3. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared? N'oubliez pas les fentes. Where am I at? Gardez une posture bien droite, stable. Whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night. Oh, and we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Reparti sur les squats sautés. C'est la partie la plus dure, ça, du tour. Pas trop vite. Halfway there. Allez, ça brûle. Continue, on essaie de tenir. Halfway there. 10 seconds. Rest. C'est pas pour la chaise. On respire bien. Halfway there. 10 seconds. Une minute. On attaque le dernier tour. Pour ceux à qui j'ai jamais présenté, c'est Elliot. C'est une amie qui me l'a offert. C'est la mascotte.
part pour le dernier tour. Allez, on tient. Halfway there. 10 seconds. Allez. Halfway there. N'hésitez pas à faire des squats normaux, si jamais ça ne va pas. Surtout pas se blesser. Essayez de garder un mouvement propre du début à la fin. Dernier exercice. Allez, on respire bien. Comme bien le dos contenu. Et on tient. Allez, on tient. Bravo à tous. Séance terminée. Comme tu as pu le remarquer, tu as sûrement les cuisses qui brûlent. C'est normal. On a travaillé le bas du corps. Maintenant, c'est pas des exercices spectaculaires qu'on a fait, mais c'est comme ça qu'on progresse. Il faut continuer jusqu'au bout et tu vas avoir une évolution au fil du programme. Allez, pense à t'abonner, à activer la cloche et à partager si tu penses qu'il y a quelqu'un qui doit s'améliorer niveau condition physique. Allez, ciao, ciao!